Kapan imre kising song hingga naidi norok o jaga o subscriber ano tini bo mobile order khlaimani ani ang tui hingke o je takuk o je munai bo tabuk bini je package rok no phunuka hingkai bo tabuk abono unboxing khlai phunuka nainai di hingke norok obo hai package mannai package de pro delivery boy apno norok wngko khaidi tamhinani unboxing khai tuli hingke abo ke chao hingke bo mo ano phungna bagui tewaisa obo haike bo ano phunuka hingke norok receive copy rok nukha nainai di hingkai receive copy rok nukha omo grade C wngkani grade C ni mobile second hand hingke phunukharui hingkai o mobile naidi norok tabuk iko mobile green color ni iPhone 12 kuno scratch kwrui hingkai battery simi change obo hingkai chwng tabuk mano switch on khainai hingke nog nugui mankha na switch on wngui thangmani hingkai naitongdi norok kebo order khlaina muchungui tongo hingkha 7628035892 norok Whatsapp khlai di je kuno mobile Android iPhone laptop bebak accessories rok hingkai norok naha manai hingkai nwng oro nugui mankha na hingkai o mobile overall condition bo bahai naidi hingke o jaga truth to naidi hingkai obo bono thungui phunuka borok kwbang WhatsApp rok Facebook rok Instagram rok download khlaika hingke bo tabuk battery health phunuknai chwngno battery health nainai chwng battery health and charging o jaga norok nugui mankha na maximum capacity 100% tangi hingka obo second hand phone o aswkmaka hingka khe battery change khlaijak grade C ni hingkai aboni bagui hingke camera bo phunuknai back camera hingke bono ang back camera bo phunukgui saka hingkai bini light wngkojak hingke naidi norok o jaga andro gondoro video twismani bagui iko clear no back camera bo video khai phunukmani aswk no.